Hi guys, I have a new lyrics composition entitled Pamahong-pahong Kamo. Okay? I hope you will like this in a tune of Parong-Parong Bukid. Mga tanawan na nun, pamahong-pahong kamo, it mga nananabo, din iya aton bumpo, makarimad-ima, it mga anomalia, solar light overpricing, kung pipiki nga advance. May akap mahirap, uy, may tupad pa man din, uy, bisan kapitanis, nagpakakarawag, kairuman laan, diri ni rataw, warayaw kut halista, kay puro man panulitika. Mga tanawan na nun, ayaw nagad kamo palipat, an iya mga saad, puros man nanlupad, salit ayaw na kamo pauwat, di arabot nga eleksyon, tanan nga ayuda, ginsingabot nira. Pagpulat na lang kita, oy, kung san umaabot, oy, an maiya na nga aton, ginpipinan mulat, itiyos na kita, kung hinuan mga kurap, saring lakita iya, maulpot gadit at gimulat, saring lakita iya, maulpot gadit at gimulat. Ayos. Actually, I just composed this during lunchtime. And then, kumain muna ako. And then, pre-practice ko twice. And then, nag-record na ako nito.